áttirnar sem þú rakar í og það mikilvægast í þessu, það er að sápa inn. Sápa inn? Já, það var kallað vel sápað, vel rakað, var sagt hér áður fyrr. Og þú ert bara með svona dós og spray? Já, ég er ekki með gamla kústinn, ég er bara með þægilegasta mótan hérna. Hvort er betra að nota svona fróðið eða gel eins og þeir eru að bjóða fólk? Ég skilir betra. Gelir betra? Já. Þú ert ekki með það? Nei, þú sagðir að hvítt væri betra í sjónvarpi. Ég sagði það ekki. Myndir hérna? Jæja. Og síðan nutta maður sápuninn. Er ekki betra að vera með bursta? Já, það er náttúrulega... Er það pjatt bara? Nei, nei, það getur verið skemmtilegt. En við höfum alltaf notað hendurnar. Já, já. Í gamla dag hérna þá var bara sápan borin á með kústinum. Já. Síðan nuttað með fingrónum. Já. Nú hef ég enga spegil, svo ég veit náttúrulega ekkert hvað ég er búin að gera. Horfðu bara í myndavélina á bakvið mig og hérna, þá sér fólki framan í því allavega. Nú, já, þú ert ekki með spegil, þetta er spegil nauðsynlegur. Það er nú það sem að gera heima þessu, maður gerir þetta fyrir svona spegil. Já, já. Nú, síðan það er ekki spegil, nei, þeir eru vel ekki spegil. Nei, nei. Það skiptir ekki máli. Þetta er alltaf leið, við bara gerum þetta svona eftir hendinni. Síðan nutta maður vel. Og hérna í gamla dag þá voru... Það er spegilinn kominn, við fáum spegilinn bara. Nú, þegar við vorum hérna í gamla dag þá... Er það betra? Já, þetta er flott. Þú séð þú aðeins sem ég er að gera. Þegar að hérna rakara rökuðu hér áður fyrr, þá réðu þér oft menntaskóla drengi til þess að sápa inn fyrir sig. Ég klippti nú einn fullorðinn lögfræðing sem að vann einu sinni við það að sápa bara inn fyrir rakaran þegar hann var í menntaskóla. Svo kom rakarinn og rakaði þegar hann var búin að sápa inn. Það skiptir mála að gera þetta svo lengi og vel. Já, nutta vel inn sápunni. Ég klínur svo bara á mig svona. Það er búin að hvíti yfir allt og raka síðan. Já, það er flest allir sem gera það. Já, það er rangt sem sagt. Og þetta nutta því vel inn. Já, já. Og þarna, svo þeir eru búin að því. Og ég er náttúrulega búin að taka mér allt meiki líka. Já. Það gerir ekki til hann að vera búið þáttur í. Já, svo ljómandi fallegum með það. Sko. Er það svo, þau eru búin að þessu? Já, þá er ekki gott að setja upp í nefn á sig. Þá er það hnífurinn. Og það er mikilvægt eða sem sagt þessi rakvél. Við erum hætt að nota hnífinn vegna þess að við notum þá svona rakvél því að þá getum við hent hverjum haus eftir viðskiptavinn. Engin hætta á eyðinni eða neinum blóðblöndum. Eyðinni? Já, eins og til dæmis ef þú skerð viðskiptavinn með hníf, nota svona hnífinn eftir annar. Já, rakar en prívat og persónuleg, þarf þetta að nota hennar haus. Já, já, margsinnis. Margsinnis. Já, já. En í þessu tilfelli þar sem að þetta er notað á almenningsstofum, þar sem að margir eru á nauðsynlegt að... En byrjaði maður alltaf á vinstri... Maður byrjar alltaf hérna upp við bartan og passa sig að raka ekki í hann. Og skipt ekki maður hvoru megin? Nei, hann er betra. Hann er yfirleitt betra að byrja hérna megin, sko, því það liggur best við svona. Á vinstra megin? Og síðan hérna, fer hérna niður og að þessum punkti hér. Og síðan enn mismunandi hvað vex hátt hérna upp á kinnbeinin á mönnum. Og maður að taka allt sem sagt upp á kinnbeinu. Já, það er ljótt að vera með löng hár hérna upp á kinnbeinunum. En margir sem að raka sig ekki nægjanlega vel og skilja eftir hár sem verða svo löng hérna upp á kinnbeinunum. En þú fyrir að raka þau, þá fyrir skeggið að vaxa alveg undir augu. Það hefur engin áhrif á skeggvöxt. Er það ekki? Rakstur. Er það ekki? Nei, þá myndir nú bændur vera alltaf að slá ef að grasi myndi vaxa hraðar við. Það gerir það. Ný. Jú, ef þú slærið einu sinni, þá er fljótar að vaxa aftur. Ný. Það er ekki. Það er ekki til dæminu. Það er það ekki. Nei. Það er bara, þú veist, ef þú styttir einhvað, alveg niður í núll og það eykst 1 cm, þá er það 100%. Síðan vex það upp í 2 cm, þá er það 50% hækkun eða ekki. Og svo þegar það kemur upp í 3, þá verður 25% svo framvegis. Það verður í prósentuvís, kannski meira. Þetta var flókið. Nú er ég var á flókið, reynstu. Og tekur maður hálsinn síðast? Já, sko, svo þegar maður er búin að taka hérna. Og vel hér í kringum nefið. Maður fer alltaf niður á við, nema hér. Nú, það var neitt það sem það var að spyrja. Fyrir upp. Alltaf upp þarna? Já. Tekur þess? Til þess að taka þessi hérna hár. Þú nærði þeim ekki eins vel, það er líka hætt að þú rakar svona að þú skerir því vörna. Þarna fer maður upp. En yfirleitt reglan er að það má ekki fara á móti. Nei, yfirleitt fer maður eins og skeggi vex. Og hér myndast lína á milli og hérna neðanverðinu ferðu upp að línunni. Nú. Og stoppar. Nú, að því að skeggið þær vex upp að þessar línu. Er það?
síðan ferðu niður hér aðlínu. Og skipti til helminga? Já. Það er upp þarna? Já, já. Þegar hér vex alltaf upp. Þetta var nýjum, hverju minn? Já, já, já. Og svo niður? Síðan niður hér og niður hérna. Já. Þá geta fara svona niður kjálkan. Já, já, já. Mismunandi hvað menn eru kjálka, kjálka skarpir. Já, já. Það, er, það var alltaf best hérna á þau fyrir að raka þá sem voru mjúkir svona vel. Svona frekar bútaðar í andliti. Já, já, feitir. Já, já. Já, já. Og nú ertu búin að þessu? Nú er ég búin að þessu. Já. Nú er ég líka orðin blár. Sýnist mér. En nú er stóra spurningin, hvað gerum við það svo eftir? Síðan er á eftir það er að loka húðinu. Já. Þegar nú ertu búin að opna húðina mjög mikið. Og þú ert búin að opna húðina það mikið að hún er opin fyrir öllum þeim bakteríum og þeir flóru sem að já, og þá er mikilvægt að vera ferskan og góðan. Mm. Ekki, ekki, það er nú meira atriði finnst mér að nota svo kollu balsum sem að hafa svona næringarefni fyrir húðina líka. Frekar heldur en að nota sterkan spíra. Spíri er ekkit endilega sóttrinsandi. Mm. Spíri getur oft sko viðhaldið bakteríum. Og er þar alvegandi kannski ekki svo góður. Þú segir þetta ég. Og það er hreinlæti í sambandi við það er mjög gott líka að vera hreinn á höndunum og svona. Og svo er það kremið. Svo tekur kremið og berðu það á húðina. Já. Og það er ágætt að bera það alltaf upp á við. Upp á við? Já, og íta upp og þú ítir upp. Upp skal ég segja þér vöðunum, upp á móti þeim, ekki toga þá niður. Því það er nógu mikið sem fer niður á við í andlitinu okkur þegar við eldustum. Þó við séum ekki alltaf að toga það niður líka. Já, já. Þannig að við höfum að örfa vöðvana upp á því. Og vitaðum við, já. Já, já, þannig er ein nýjunginu upp á. Já, já. Og svo búið. Og svo ertu bara tilbúinn, sko, já. Í slaginn. Já, já. Og hvað er maður að raka svo oft? Það er misjánt, þetta er náttúrulega spurning um það hvað þetta vex. Já. Sumir þurfa að raka sér tvisar á dag. Ég þarf nú ekki að gera þetta nema sólaris fresti, sko. Mm. Og síðan er það smekksatriði hvaða ilmefni menn vilja nota. Já, já, sjálfsögðu. En þriggja daga skegg og svona vera órakaður, það er ekki til, sko. Ég ekki í augnablikinu, það fer ekki nema yngstu kynslóðinni. Það er það að vera mjög ungur til þess að þola það. Menn sem eru konur okkar aldrei, við lítum bara út eins og við höfum verið á fyllir í efum með þriggja fjara daga skegg, sko. Við verðum makkeraðir í andliti og lítum illa út. Við verðum verið ungir og ferskir strákar til þess að þola það. Verðum að hætta nú, Torfi Germundsson var hér einn af 20 bestu rökurum í heiminum. Sýndu okkur hér hvernig á að raka sig í raun og veru og núna vitið þetta. Stefán Jón Hafstein hér annað kvöld verið sæl.